Report. Idol Dennis, please come in. Adon nga deboto iti mangkot pasyar iti Padre Pio Shrine iti barangay Davila Patungin Ilocos sa Norte. Ore regular week ket tutulungan dagita deboto during weekend sa kawat lugar gapu iti pamati nga naberto iti panagkarara iti chapel ni Padre Pio may iti agdama ket mandirmantik na karamit ti paro nga simbaan. Iti agdama at direti napabarong Station of the Cross iti bantay nga pagturungan kada iti agnilay-nilay iti reto nga Semana Santa at dapat tinakila krus iti tuktok ti bantay nga nakasango iti West Philippine Sea kasmo iti video at Lawrence na pintas ti lugar kaputa adto kay kayo presko ti amin na manangab tinakamat nga lugar. Maragsagmet iti simbaan daputa ado dagitay dumagtagas ka turista yung tunggal agturong di jamyanan para pa iti panagkararag panangpatid ka di pamati iti reto na Semana Santa ti Padre Pio Shrine ket masalakan iti along the highway iti higit iti kalsada na iti agdama ket nawada kalsada nga pagtulungan ado iti agtagas ka panagkararag tinakamat nga lugar at dapat iti chapel nga panagkilan iti kandela para pala iti panangyofer iti kararag at iti musay ipatpaday iti biyag iti agdama ket tuloy-tuloy iti prasang iti turista iti Tungolong Santo iti Padre Pio Shrine iti barangay Davila Pagudpod Pasukin Ilocos Norte. Idol Dennis Alipio, Tatak IFM.